That you are God, you are above all things. Even in this meeting, we give you the praise, we give you the honor. We say, let your word come in power among us. Touch, heal, deliver each and every life among us. In the name of Jesus, we pray and amen. You can have your seats. As we normally do, can you clap hands for the stewards, those who serve? Njengoba sihlala yindashana intanda laba labasebentako ekuseni. And the band, amen. Nalabashayela neband. Hallelujah. Amen. And Cheta as he ministers music. Shaya Cheza tandla sasikhonda ngomculo. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Yes. Today I will try by how many are there? It's their first time to be among us. Bangakhi lokulanga labo lekucala kuba Can you clap hands for semkhatsini? those whom it's their first time? Ngiyashayela intandla labo kulanga labo lekucala kuba natsi. Amen. Yes. Let us go to 2 Corinthians chapter 5, verse 16 Ngicela sihambeni nge Second Corinthians chapter 5 verse 16 to verse 17. Siye ku verse kusuka ku 16 siya ku 17. Amen. Can someone read for us? Mine reads as follows. So from now on, we regard no one from a worldly point of view. Though we once regarded Christ in this way, we do so no longer. Therefore, if anyone is in Christ, the new creation has come. The old has gone. The new is here. 2 Corinthians chapter 5 verse 16. Kuya 17. Amen. Read the Swati version for us. Ngako kusukela nyalo asisiye ukwati muntfu ngekwenyama. Noma sake samati Kristu ngekwenyama nyalo asisamati kanjalo. Ngako ke nangabe umuntfu akuKristu usidalwa lesisha. Tintfo letindzala setendlulile. Konke sekwentiwe kwaba kusha. Amen. Hallelujah. So I don't know how, but by God's wisdom and grace, Angathi ke uthi kanjani kepha ke ngemusa nenhlakanipho yaNkulunkulu I believe I'll be able to combine these few things. Ngiyakholwa sindawukhona ke ukuthi hlanganisa letinto letimbalwa leti. So, because I want to talk about the effect of Christ in the life of a believer. Ngoba ke ngifuna ke ukukhuluma ke ngemthelela waKristu ke empilweni ke yemzalwane. Hallelujah. And also talk about the importance of the Spirit. Phindze futhi ngikhulume ke ngebumcoka bamoya. Amen. So the Holy Spirit will help me. Amen. Moya ke loyingcwele ke utangisiza. So the 2 Corinthians chapter 5 verse 16 Second Corinthians says, chapter 5 verse 16 uthi ke So from now on, kusukela nyalo we regard no one from a worldly point of view. Asikagathi ke muntfu ke asibabheke bami ngekwenyama. So which means once there is a need for us as people or human beings. Lokusho ukuthi ke kunesidingo ke njengasibantfu thine ke sibantfu. Because I know as we are here, most of us have been troubled or hurt by people. Ngoba ke ngiyazi ukuthi incumbi yethu ke silana silinyatiwe ke silinyatiwe. Amen. So the answer comes to you today Imphendvulo ke iyeta kuwe namuhla through this scripture. Ngaleli verse leli. It says we should know people from the worldly point of view. Ithi ke singabathi ke bantfu ke ngekwalelive. Ngekwenyama noma ngekwekuphila emhlabeni noma ngekwebuhlobo. Kunekwati kwebantu lekumele sikupossess njengebantwana baNkulunkulu. Umuntu kumele ungamati ngethi ngumake walapha You ngesheya shouldn't know someone because it is someone, it is someone's mother or umfana. Or is your child. The Bible says there is a knowing that needs to be activated in iBhayibheli our lithi ke kunekwati ke lekumele ke kube semsebentini ekwatini bantfu. There is a knowing that needs to begin to work in our lives. Kunekwati ke lekumele ke saqala kusebenta etimpilweni tetfu. Because most of us have been disappointed and hurt by human beings. Ngoba ke incumbi yethu ke balinyatiwe phindze futhi bajabhiswa bantfu. The Bible says what they have done was in their nature. It's because you have known them in a wrong manner. IBhayibheli ke lithi ke nakulaba kwentile ke kuyindalo yabo ukuthi wena ubathi ke ngendlela ke lengasiyo. Ubatinga lendlela losalwa bati ngayo. Wangabati ngethi badeleni namhlanje. You didn't know them because of what they came from. They came for in this earth. So once as for something as powerful as a gun Intfo ke lenemandla njengesibhamu or anything that is harmful noma ngayini ke lelimatanako can become very dangerous if you don't understand what it stands for. Ingaba ke ingoti kakhulu nangabe ke ungayati ukuthi imelele imeleni. The Bible says same with human beings. Bible itsi kuyafana ke nebantfu. We should know human beings by that we grew up with them. Akumele ke sibathi ke bantu ngenxa yokuthi ke sakhula nabo. We should know one another based on the assignment we came for on earth. Kwamele ke sibathi ke ngenxa ke sibathi ke ngale njongo ke lesiyitele lamhlabeni. We should know them by their assignment, their divine purpose. Kwamele ke sibathi ke ngale msebenzi labamtele lamhlabeni. What God brought them on earth for. uNkulunkulu ngabe ubaletheleni ke You lamhlabeni. should know them based on that. Kwamele ke ubathi ke ngaloko. Why are they on earth? Lokho ukuthi leni babe lamhlabeni. So that knowledge Lelo lwati lelo ke helps you to begin to recruit friends based on revelation. libese ke seliyakusita ukuthi wena ke ukhone ke kuletha ke bantu ke ngesambulo. Not just by that they are close or they've been checking on you only. Hayi ke ngokuthi nine ke nihlobene nabo noma ke benisolo nihlolana nje nivuselana. Do you understand that? Ngabe ke niyakuconza Do you understand that? Ngabe niyakuconza. So which means everyone that is in your life, Lokusho ukuthi ke wonke losempilweni yakho there should be a part that they are bringing in your life kwamele ke kube ke nengcenye ke labayilethako ke empilweni yakho based on your knowledge of them. Ngekwekuthi wena ke ubati kanjani. Which means people in your life, they should come in your life based on what they bring to the table. Lokusho ukuthi ke bantu ke empilweni yakho kwamele ke bethe ngenxa yokuthi wena batakulethela ini. Every individual that is in your life, Wonke umuntu ke losempilweni yakho they should be because they are producing or providing one or two things in your destiny. Kwamele ke kube kulokuthi ke kwabachita ke kunye ke noma ke lokubili ke kulokunako wena wadalelwe kona. So which means we should know each other based on our divine assignment. Lokusho ukuthi kwamele ke sathi ke kumele ke sathi ke bantu ke ngenxa ke ukuthi ke nasidelele lamhlabeni. Apostle Paul once spoke. Umpostoli Paul ke wakhuluma wathi, and he said he only know Jesus Christ, him alone lifted and crucified. Uthi ke wathi Jesu Kristu yena yedwa ke lena yedwa lo wabethelwa esiphambanweni. And he says all I want is just to know him. Lo ngikufunako nje ukuthi ngifuna kwathi yena nje kuphela. So we see that this Apostle Paul understood that we should come into knowing everything that is around us based on the assignment. Kusho ukuthi yena umpostoli Paul ke uyasilayela ke ukuthi kwamele ke sathi tintfo ke ngenxa yokuthi kona tona The reason why he says the only thing that I want is to see Christ, him alone crucified. Lokho ukuthi yena ke ufuna ukubona Kristu kuphela abethelwe. It's because he knows that Jesus Christ has been brought to bring restoration between God and man. Kulokuthi ke uyathi yena ukuthi Jesu Kristu yena walethelwa lamhlabeni kuze kuthi ke abuyisele bantu ke kuNkulunkulu. So which means no one can begin to come to the Father without the Son Jesus. Lokusho ukuthi ke kude kutawuqala ke aye ke kubabe ke ngaphandle kwendvodzana lengu Jesu Kristu. So that's why he says the only thing that I want Yingakho kathi ke info nje lengiyifunako is to see Christ or know Christ, him alone crucified. Ubona Kristu ke noma ke ngathi Kristu yena yedwa lo wabethelwa. Do you understand that? Ngabe It's because he ngiyaqonda understands the importance of Jesus. Kuloko ukuthi ke nake wabuconza ke bomcoka ke ba Jesu. So which means as believers we need to come to that understanding. Lokusho ukuthi ke sibantu simakholwa ngokwamele ke sifike kulokuconza lokho. That people around your life should symbolize and they should be in your life based on the fact that they are in their assignment. Lokusho ukuthi bantu ke empilweni yakho kwamele ke bamelele imvo tsite ke noma ke ukuthi kwamele babe kuloko ukuthi bona beteleni lamhlabeni. Which means we need to know them by their assignment. Lokusho ukuthi kwamele ke sibathi ke ngenxa yokuthi bona beteleni lamhlabeni. Ask your neighbor and say, do you know your assignment? Buta makhelwane ukuthi ngabe na uyazi ukuthi uteleni lamhlabeni. So which means always there should be a renewal Lokusho ukuthi sonke of relating to certain individuals. Lokusho ukuthi ke sonke isikhathi kwamele wena ke uhlale ke wakha budlwane ke lokusha ke There nebantu. should be always a self-introspection of the friends and people around your life. Kwamele ke uhlale ke wena utihlola phinde uhlola ke nalabangani ke labasempilweni yakho. What they stand for and why are they in your life? Nokuthi ke bameleni phinde futhi bona ke leni babe sempilweni yakho. Because it's highly possible that they kept. people for a long time in your life. Ngoba ke kusenekwenteka nogcineke bantfu ngesikhathi lesithe empilweni yakho. Which means that they are no longer serving the rightful purpose which they should. Lokusho ukuthi kanti bona abasabona ke abasakwendi kona kule kumele ngabe bayakwenda empilweni yakho. The Bible says Ingakho iBhayibheli lithi regard no one after the worldly point of view. Singabathi ke bantfu ngekwenyama. Just know them based on their assignment. Kepha bathi ke ngenxa yokuthi bona betelani la emhlabeni. Why did they come on earth? Bona betelani la emhlabeni. It's even worse when you have married someone whom you don't know. Why are they on earth for? What are they on earth for? It's even more dangerous to be married to someone whom you don't know what they are on earth for. Kuyingoti kakhulu ke nangabe phinde futhi wena ke sewushade umuntu longamati lokuthi ngabe yena uteleni la emhlabeni. You don't know their purpose. Wena awuyathi injongo You yakho. don't know how will you be of help to them. Awathi ukuthi ungabe ungamsita kanjani. So which means we need to marry. Lokusho ukuthi kwamele ke sishade. We need to be friends. Kwamele ke sibe bangani. We need to relate. Kwamele ke sihlobane. Firstly, on the basis that I know your assignment. Kwekuqala ngekwekokuthi mina ke ngiyakwazi ukuthi wena ngabe uphilelani la emhlabeni. I know who really are you. Ngiyakwazi ukuthi ngabe wena ungubani mbamba. Because the real you is revealed in the spirit, not in the physical. Ngoba ke bunguwe mbamba buvela ke emoyeni hayi ke enyameni. Some of you, you're already married, you don't know the assignment. Labanye ke bensenivele senishadile kepha aniyathi ke ukuthi niteleni emhlabeni. You don't know the purpose of your partner. Awuyathi ke injongo ke yalo loshade naye. Because you ngathi yambuta mina wangithandzani. If you can ask that person, what did you like about me? Hayi smile sakho pha. You tell her that you smile. Hey. Ngakuthi nje. So I want you to understand why so much quarrel took place. Kufuneka ukuthi uconze ukuthi ngabe leni kuliwe kangaka emsebenzini wakho. Why so much quarrel when your relationships or friendships? Ngabe leni kuliwe kangaka ke ebudlelwaneni bakho noma ebanganeni bakho? It's because you didn't use this criteria to recruit people around your life. Lokuthi wena ke awukasebenzisi ke lendlela lena ke uthi wena ke udonse abantu empilweni yakho. Awunyakathise makhaya neyeva. Shake your neighbor and say, do you hear? Khwalo uthi sengina 15 years ngina. There's someone who's saying I've been with that person for 15 years. Do you understand? Ngabe niyakuconza yini? So which means also even with your child. Lokusho ukuthi ke kuyafana ke nemntana wakho. You have to come to a place of knowing the child not by the name you gave them at the hospital. Kwamele ke ufike ke endzaweni lapho khona umathi lo mntana hayi ke ngaleli gama ke lo amniketa lo. Where you know the child based on why and the assignment they were given to you. Wena ke ubathi ngeke ukuthi bona ke ubona bethe To an extent where when you raise them and interject or bring them close to what they are on earth for. Ubakhulisa ufike ezingeni lapho khona ubakhulisa indlela lapho khona utabasonzeta ke dutane kunakona lapho. Mentor them and recruit mentors that will help bring what they are on earth for. Wena ke ubaqeqeshe phindze futhi ulandzele abanye baqeqesha abantu abaqeqesha ke ukuthi bakhone ke kuba ke nginaku labakutela la So mhlabeni. as a parent it's not enough that you gave birth to that child. Njengemntali ke wena waqedzi ke lokuthi wena wamntala lo mntwana. There is still a knowing that needs to be activated in you. Kuphindze futhi kunekwathi lokumele ke wena kube There is a need for you to meet with divinity to question the assignment of what this child stands Kwamele ke for. wena ke uhlangane ke ne-divinity ukuze ke wathi ke ukuthi ngabe lo mntana wakho uteleni vele la Meet mhlabeni. with God, have him speak. Hlangana ke Why naNkulunkulu. is this child Umtshele yours? ukuthi lo mntana yona leni abe wakho. And what responsibility or what ministry is this child come on earth for? Phindze futhi ubute ukuthi ngabe lo mntana lona yini injongo yakhe la mhlabeni. Back in the days, back in the days when the Bible was written, every child used to take their children to the temple Wonke ke umntana bekathatha ke umntana wakhe amikise ke ethempelini. so that the priest will begin to speak words over the child, Uze kuthi ke umpristi ke bese sokhuluma ngemagama atuka lo mntana. and also so that they push away anything that the enemy might be planning concerning the children, Phindze futhi basuse konke ke sitha lebesingakuhlela ke ngalo mntana. so that God can have authority and power to use the child as he pleases, because they were given to him. Kuze kuthi ke uNkulunkulu akhone ukumsebenzisa ke lo mntana ke mathanza njengendlela lebekayihlele. Because children are a weapon Ngoba ke bambana ke bangumcibisholo. and they are a future. Baphindze futhi bona balikusasa. So when you don't understand what does the child stands for or what does the child represent, you will end up mentoring or leading the child bad. Wena ke nangabe ke awazi ukuthi lo mntana ngabe umeleni noma ke uteleni lamhlabeni utawutikhandza wena somcecesa ke ngendlela lengasiyo. Let's return back to Second Corinthians chapter 5 verse 16. Read again. Sir. Second Corinthians chapter 5 verse 16. Read what you are reading. Sir. So from now we regard no one from a worldly point of view. Lithi leSiswati manje ke kusukela nyalo sekute lesesimati ngekwenyama. Lesesimati ngesibongo. Lesesimati ngengadi. Lesesimati ngekujwayelana noma ngebuhlobo. Sekude lezivumeleke kumati kanjani. Kusukela nyalo. Lokho ungazube Kristu Jesu sokuqala ubuke tinto ngendlela ehlukile. You now start to look things differently. Noma udila nebantu awusadili nabo ngekuthi nje unemusa kuphela. Even when you are dealing with people, you don't deal with them because you have mercy or you have compassion. Read for us. Ngako kusukela nyalo asisekwati umuntfu ngekwenyama. Noma esake samati. So which means when you meet a person, Lokusho ukuthi na uhlangana ke your nomuntu inner man needs to sense lo muntu wakhe the wangekhathi purpose and the reason for this person. kwamele ke akhone kubona ke One way or the other, we've been created in a manner where we carry the Holy Spirit in le us, ndlela ke lesadalwa ngayo thina ke sitheleke moya loyingcwele ke la ngephakathi who helps us to check and sense the assignments and why certain people are around you. Lo sisita ukuthi ke sikhone kubona phinde futhi sikhone kuva ukuthi ngabe leni bantu thite babedutane nathi. So it means there is a prophetic grace that is activated in the life of a believer. Lokusho ukuthi kunemusa ke prophet ke lo bese ke soyacubuka ke empilweni We now have to start knowing people based on the revelation revealed by the Spirit in your spirit. Sibese sesiqala sathi bantu ke ngenxa yokuthi sibese siqala sathi bantu ke ngalesambulo ke lesivetwe. Wathi umsebenzi webantfu nalabakutele ngalelinye ikhathi lakho nawudibana naye emgwaqweni noma ngikuphi, wathi ukuthi lona utaba i-business partner You yami, will know that person. Lona utaba ngumngani wami. That person will be. Nakhona ungumngani wami, hhayi ngethi khwale ngiyakucela, but because we are going the same direction by assignment. So as recruitani ngemngani noma We ukuthi don't sifuna recruit people kugcwalisile. based on our friendship or because we want to. Everything around you is destiny orchestrated. Yonke Your into edudane future, yonke into edudane nawe ibekelele you are ikusasa. future conscious Wena ke ucabangela that ikusasa. there is a reason which God brought me here on earth. Nokuthi kunesizathu ukuthi uNkulunkulu kulethelele namhlabeni. Friends and people that shall speak and encourage you Bangani and ke bring nebantu the best out of you. Bangani ke nebantu abatawukhuluma ke bese bakha lo muntu ke lo muntu. Wakabuhlobo nemngani kuye ngethi uyaphi, hayi ngethi ukuphi, hayi ngethi udotholani. That's the benefit of knowing people based on the assignment. Kwathi bantu ke ngeke ukuthi bona bethelani lamhlabeni. Hey, ngithanda nabo it's over namhlanje ntambama. Abe phuma bo it's over like what? It's over. It's over. Ngani wami le bhasi seyiphelile live lingithi. Back in the days when we were at high school, you could have a friend. Emuva ke se high school kungaba nemngani. We used to have friends. Sesivamise kuba nebangani. Once schools are, maybe you have been eating together Mhlawumbe ke belidla kanye kanye and doing everything together. Nente tonke tintfo kanye kanye. Then that friend of yours maybe goes Alomahasha at the cousin's place. Bese ke lo mngani wakho ke uya kalomahasha khaba umzala wakhe. When the friend comes back, no longer wants to eat with you. Bese ke nasekabuya akasafuni nje kudla nawe. Do you know that? Niyakwati yini lokho? Bathi hayi phela siqhubeke. You will try and say, "Let's continue from what we have been doing." Umthini ukhandza ukuthi udibene nalona benemihleba nanidla ngale lunch. Badibene Say you kalomahasha. met with that person whom you were gossiping with. Khanze ukuthi bathi ihlobo dinye noma badiscover ukuthi babomzala. Find that they are now relatives or they've discovered that they are cousins. Lonke lelifayela konke lobo kusho. Everything that you've been saying. Ugcokeni mina namhla ugcokeni. Nyalo sekutshelwa yena ukuthi bothi. Now they are telling that person what you were saying about him. Say, "Holy Spirit, help me Thani moya loyingcwele to regard all people people around me Ukuthi ngibone abantu wonke umuntu lo dutane nami based on their assignment. Ukuthi ke bona betelani lamhlabeni. When you search the assignment, Baba Mabi, Nawuhlola ke usibetelani lamhlabeni. Lenjongo, nawathi lenjongo Baba Mabi. When you know the purpose. You see those people that left you. Uyabona ke nabantu abakushiya wena. Yeah, they were not part of you. That's why they left you. Bekungamele ke babe ingxenye yakho, that's why ke bakushiya. They are adding no value. They are not part of what God is about to do in your life. Abasiyingxenye yana uNkulunkulu ebafuna kwenta ngempilweni yakho. Regarding people based on the assignment. Kubuka abantu kwathi bantu ngenxa yesibona betelani And lamhlabeni. you know what, Baba Kweb? If we can live by this scripture, the 2 Corinthians chapter 5 verse 16. Masingaphila ke ngalombhalo. If we can read it and meditate it, nasingalifunda and have that word come alive in phinde futhi lelo livi lelo liphile la ngekhathi kithi. It creates a certain sense around people. Bese ke lakha ke indlela nje kubona abantu labathutha Yakha nje sindvo tsite nemoya It creates a tsite. certain weight and a certain spirit Uba about people. nesibindi. You have that boldness. Ubese awusathembi bona mabili. You then You tend then not to start trust to them. believe Bese wena sokuqala ke uyakuthemba. them based on their assignment than what they say. Ubathemba ngekuthi bona ke betelani lamhlabeni. Ubathemba ngithi bayaphi naloku labakuphele emhlabeni, hayi ngithi bathini. Ubeketela kubeketela kwakho akukanciki ekubeketeleleni wonke umuntu. Ubeketela based on the individual right in front of you because of the capacity they carry. Right when the child is fighting you in your house, Lapho khona when you regard the child based on the assignment, wena ke nawumathi ke lo mntwana ngenxa yokuthi ke uyaphi nekuthi uteleni lamhlabeni. Even when the results or the words or the action of the child are not corresponding to what you know, Noma ngabe le miphumela ke noma ke letento ke talo mntwana kathi atimeshi ke nanakuyona lokwatiko. You find yourself speaking good over the life of the Phatha child. wena sokhuluma ke. This is a man of God. This is a great woman of God. No matter what the child does, even when they say this child drinks alcohol, you begin to call them as God calls them. You begin to enter the place and the position Adam entered. The Bible says Adam named animals based on how God called the animals. There is a knowing that should be activated in us. Kumele kube ke semsebentini etimpilweni tethu. Adam was given the assignment to give names to animals. Adam ke waniketwa ke lo msebenzi ukuthi anemishe tilwane. Give names to animals. Ethe tilwane mabito. And the Bible says he gave the animals names, iBhayibheli ithi wetha ke letilwane ke emabito. Which in heaven they were. Lapho ke lebe kunjalo ke ezulwini lamabito ke lebekasezulwini. So it means he down when he was given the responsibility, he began to download the meanings of the names of the animals. Wase uzoqala ke udownloada ke lamabito ke aletilwane. If God cared, Nangabe uNkulunkulu ke wati, if God cared that even the animals should be called with the right names, how much more with the people around you? Nangabe uNkulunkulu wakunaka kuthi Adam akanike tilwane emagama phindze angatibiti ngemagama langakasiwo ngasezulwini awabite ngemagama langiwo, kanganani labantu abasempilweni yakho ukuthi kumele ubadi kanganani wena tilwane manje? Animals. Into lengakhona ukukhuluma. They don't speak. uNkulunkulu wa Adam kwambita tha prophet lokho lesilwane lesingaka. Adam, it was caused Adam to prophesy what that animal is. And call it according to the name that was in heaven. Asibite ke ngaleli gama ke lelingiswe ezulwini. Because the name carries the functionality of the animal. Ngoba ke leli bito ke liphethe ke lokuthi Let me isilwane speak around here. sitawusebenza kwena. There are people who have I don't know. But I feel like there are people that have called you or looked at you with wrong eyes. That's why you are unable to fully express and show what truly are you here for and what you get. But from now they shall know you by your assignment. They shall start knowing you based on your assignment. Say assignment. Nokuthi udoyile namhlabeni. There were people that needed to be a little bit gracious. and favoring unto you, and they never favored you. But from today, they shall know you based on your assignment. Namuhla batawuqale-ke bakwati-ke ngemusa nekuteleni. You have been misjudged, looked down upon. But from now on, they shall look at you, they shall talk to you based on the assignment. Ukuthi-ke uteleni la emhlabeni. Regard no man. After the flesh. Ungabathi-ke bantfu ngekwenyama. This is Apostle Paul talking. Read again, my brother. Lona-ke ngumpostoli Pawula uyakhuluma. Ngako kusukela nyalo asisekwati muntfu ngekwenyama. So the Bible says, from now onwards, Ibhayibheli lithi kusukela once you nyalo receive Jesus Christ as the Lord and your Savior, wamukela Jesu Kristu njengenkosi nemsindisi sempilo yakho, there is a need kunesidingo for you to quickly grow and mature. sekuthi wena-ke uvele nje ukhule masinyane. So which means another benefit after receiving Jesus Christ Kusho ukuthi lenye-ke inzuzo-ke nawuceda kumukela Jesu Kristu is being able to be unlocked in the realm of the Spirit, ngokuthi wena-ke ukhone-ke ukuthi-ke uvuleleke-ke emoyeni where you now begin to possess files of people, lapho khona wena sokuqala-ke uba nemafayela-ke ebantfu, knowing them, uqale-ke kubathi, knowing them not just from a personal point of view, ungabathi-ke ngokuthi wena mhlobene noba labo bantfu labo, knowing them based on God's knowing them, uketha ubathi dealing and talking with them as God speaks to, ukhulume ngabo njengaNkulunkulu being kind and loving them, wena-ke ubatsandze phindze futhi-ke ulunge kibo. You becoming a channel for God to express His Wena-ke love. ubese-ke sewuba-ke wena-ke ubese soba ngila Nkulunkulu atawukhona kukuveta ngalo luthando lakhe. You becoming an agent for God. Wena-ke ubese-ke soba-ke sisebenzi-ke Where you saNkulunkulu. deal with people with so much grace and Wena-ke ubese favor, udile nebantu ngemusa starting even to have testimonies of people saying, ubese uqala-ke uba nefakazi babantu bathi, I began to start this business because of how Mage Mhlanga started encouraging me about ngaqala ibhizinisi. When people start hearing the voice of God through your action and Bantu your ke baqale kindness, kuva livi laNkulunkulu ngenxa ngetento takho nekulunga kwakho. becoming an extension of God. Wena ke ubese usoba ke extension When you yaNkulunkulu. meet a boy that is confused, Nawuhlangana ke nemfana ke downcasted, having no idea of their life, akathi ke where usubheka God impilo can yakhe. easily touch the life Bese of those uNkulunkulu people yakhona kuthinza ngempilo yalo muntu loyo through your words, ngemagama akho. through your kindness, Asebenzise kulunga and your kwakho. kindness backed up by your knowledge of their Kulunga kwakho ke kusekelwe ke kulokwathi wena ukuthi ubathi bami ngethi betela namhlabeni. Let me say this. Asengisho nako ke. Anything you are doing, Noma ngayini ke lokwentako. which you just simply do because of the nature of being a human being, like being care, being, Lokwentako ngenxa like yokuthi umuntu nje caring, loving loving, uthande abantu banakekele uphe. Any giving which you do not based off God's revelation, Noma is not ngangikuphi ke being kupha lokwentako wena hayi ngeke ngesambulo saNkulunkulu. It's not yet giving. Lokho ke akusiko ke kupha. Any love you are giving to people based on the love which everyone loves with, Noma you think angiphi lithando lothanda ngalo bambu ngenxa yokuthi wonke umuntu ubathanda ngalo. it's not the real love. Lelo kakusilo lithando mbamba. Real love and real Lithando things mbamba begins ke when you do lithando mbamba them ke based liqala nangona utenda. on your connectivity Ngokuthi wena on ukhona God. ukuhlanganisa ke netimo letinkulunkulu. Uqala kwenta tintfo tenteke ngendlela ekumele tenteke ngayo ngokuthi your greatest inspiration kube nguNkulunkulu noma kusukele kuwe. Lokuthatha kwebantu lokugeneral The general love of people, liya ngekuthi ufaka kanganani. it is based on how much you contribute. Khulumisa ngethi ungusigaba bani. I speak to you based on your status. But regarding people Kepha ke kwathi bantu based on their assignment, ngizokuthi ke bona bethelani la you emhlabeni. regard them not because of what you can get, but because of who they are. Ubathi ke ngenxa yokuthi ke You don't know them because of what you will get, awubathi but ke you know ngalo wena them kepha based ubathi ke on their ngokuthi wena assignment. bona bethelani la emhlabeni. Hey. Amen. Read again, Mabi. 2 Corinthians chapter 5 verse 16. Ngako kusukela nyalo asisekwati muntfu ngekwenyama. Noma sake samati Kristu ngekwenyama, nyalo asisamati kanjalo. Qhubeka. Ngako ke nangabe umuntu kuKristu, Lithi iBhayibheli manje ke. Njengoba nebantfu The Bible kule dolobha Jesu lakhulela kiyo Same as people, the people who were in that town where Jesus grew up, bamati ngethi umntwana Josefa naMaria lapha ngesheya they knew him because he was Joseph's child, Joseph's child, and Maria. Joseph and Mary's child. But the Bible says Kepha iBhayibheli lithi Jesus was in the Spirit. Jesu ke bekasemoyeni. From the day when he was baptized and a voice spoke from heaven and said, "This is my beloved son." Kusukela ke yena abhajatiswa ke phinde futhi neliphimbo nelivi ke laqhamuka ke esibhakabhakeni lasilena indvodzana yami lengithothile ke ngayo. Confirming that now he can function based on the Spirit. Lishicilela kokuthi yena ke sekangakhona ke yena kusebenza ke ngamoya. The people had to change their Labantu ke knowledge. labantu ke kwamele ke ukuthi kwakosa ukuthi bona ke bashintshe ke lelwati lwabo ke letinto. The general knowledge. Lelwati lwabo nje. That is just a son of Joseph and Maria. Lokuthi lena ke indvodzana ke yaJosepha naMaria. Because of Jesus was in his purpose. Ngoba ke Jesu ke yena bekasenjongweni yakhe. Doing extraordinary things which when they And that in the flesh they were not corresponding and representing Joseph as his father. Endatimbo letingetule bese nabathi Endatimbo letingetule noma kungaseshwa esitukulwaneni saJoseph bekude lobe kungatholakala lobe kakwenda nje. He started doing things which are not connected based on the blood. Lebetingachumani ke nengati yakhe. He started performing things, great and mighty things. Yena ke waqala wenta tintfo letingetulu. Because of his divine purpose and assignment. Ngenxa ngenjongo yakhe leyokudala emhlabeni. We heard him when he spoke. Samuva ke makakhuluma. On Matthew chapter 28. KuMateyu 28 verse 18 verse 18 to 20. We are 20. Then Jesus came to them and said, "All authority in heaven and on earth has been given to me." This is Jesus. "Therefore, go and make disciples." Amen. I want the verse 18. Read, Mabi. Jesu wasondzela kubo wathi, "Ngiphiwe emandla onke ezulwini nasemhlabeni. Ngakho ke hambani." Okay. Again the verse 18. Matthew 28 verse 18. Bazalwane. Jesu wasondzela kubo wathi, "Ngiphiwe emandla ezulwini onke nasemhlabeni." Amen. This is Jesus agreeing and confessing what the heavens knows. Avuma ke naku lemazulu lakwathiko ke. Avumelana phindze akhuluma ngendlela emazulu akhuluma ngayo. Uthi manje ke mina nginawo emandla ngiphiwe. Saying yena he has authority. I've got the power right on my hand. Yena ke unemandla etandleni takhe. With that authority I do things based on that authority. Ngalamandla lawo yena ke wenta tintfo ke ngenxa yokuthi ngalamandla lawo. Amen. So do you see how dangerous it is not to live by the Spirit? Sengiyabona ukuthi kuyingozi kangakanani ke kungaphili ke ngemoya. Or you living based off not knowing your divine purpose. Noma ke yona ke uphile ke ungayathi ke injongo yakho. I want you to go to Luke. Is it, what scripture are we reading where the Bible says, "For the Spirit of the Lord is upon me," when Jesus said? Luke chapter 4 verse 18. Quickly, Luke chapter 4 verse 18, where we were reading last week. Luke chapter 4 verse 18. Umoya wenkosi ukimi, ngoba ungigqobile ukuthi ngishumayele tindzaba letimnandzi timbuyele. Ungithumile ukuthi ngimemetele inkululeko kulabathunjiwe nekuvula emehlo etimbubhutheni. So there was no demon that could tell Jesus otherwise because he was in his. Kuthe ke madimoni bengatshela Jesu ke lokunye ngoba yena bekasenjongweni yakhe. So which means your place of purpose is a place of power and Nokusho ukuthi strength. indzawo yakho yenjongo ke indzawo yemandla phinde futhi. So which means recruiting people and friends around you based on Nokusho ukuthi their ke nokusho assignment. nakuletha ke bantu ke empilweni yakho ngenxa yokuthi bona betelani la emhlabeni. They start operating Simisa Babese baqala basebenza in their places of original power and authority. Kule ndzawo yabo Baqala basebenza empilweni yakho, babe basebenza basenzaweni yabo yemandla. So there is nothing that they can give to you lokungekho fully authorized. Kuthe imali abangakuniketa yona lokungakavunyelwa. Because they are standing on their position. Ngoba bona ke beme endzaweni yabo. Lokwathi labantu chetha ngemsebenzi nangenjongo yabo. Based on their assignment. Kuvikela wena cela ukuthi ngeke kube khona bumnyama labangabondela khona because basenjongweni yabo. For you because they are on their purpose. The people who are hating you are people who are Labantu labafisa buhlungu lokuthi abantu labangekho ke enjongweni yabo nasemsebenzini wabo. Or they are in their purpose in the enemy's camp. Noma ke basenjongweni yabo kepha ke endzaweni yesitha. So Angeke you can't be chasing the snake that bite that bit lekulumile. Wena ke ngeke ugijimise ke le nyoka leti. You can't question a snake. Why are you a snake? Why are you biting people? Why are you poisonous? You are a fool. Poison leni utabe usilima ke nawenta njalo. Yet some of you are busy questioning God about friends which you recruited without asking God about them. Babuta uNkulunkulu ngebangani laba bafake laba balethe bona bangambuti uNkulunkulu ngabo. Then they tend to ask God about those friends. Why? When they were creating the friendship, they never consulted God. Kepha ke nyalo nabasakha lokungana bazange bamtshela uNkulunkulu kepha nyalo ke sebaqala babuta uNkulunkulu Everyone ngalabangani. hates me. Wonke umuntu ungivisa. Who did you ask when you were recruited? Wena ke ubute bani ke nawusabenda nawenta lobungani? Who told you everyone hates you? What if I turn it upside down? You are the one who hates yourself by recruiting people not based on their assignment. Nguwe wena nguwe longatitsandzi ngenxa yokuthi ke ubite wena ke udonse bantfu empilweni yakho labangekho labangenti injongo labangekho enjongweni yabo. I pray for this. Can you imagine getting married to a person Asocabange ke ushade umuntu who understands his purpose? Umuntu ke locondza ke injongo yakhe. There is no need for you to track the WhatsApp where they are. Kute isidingo lapho khona kwamele ke uhlele WhatsApp wakho ukuthi ngabe sebakuphi. There is no need for you to hide. What are they doing? Kute isidingo sokuthi ke ufihle ukuthi bentani. Because you are in the relationship with them based on Ngoba their wena assignment. Ngoba wena ke ukulobudlelwane ke nalo muntu lo ngenxa ke usibona ngenxa lomsebenzi wabo. It's their assignment. Ngilomsebenzi wabo nokusebenzela emhlabeni. Ah, even the person knows their assignment. Nalo muntu ke uyamati You umsebenzi wakhe. respect them not because you are good in respecting them, Wena ke uyabahlonipha but you respect them because of how much they understand it. Kepha ubahlonipha ke kusibona ke bayicondza kanganani ke injongo yabo. It's now the office and their purpose that tells you Nyalo this kuleli and this office you can't nale do. njongo yabo lakusile lokhu naloku ngeke sakhona ke kukwenda. It's their assignment. Ngilomsebenzi. Hayi ukuthi wena wathi babe Hunter Show. Not that when you know Babe Hunter Show. Namathi babe Hunter Show. Yeah, it's a man that can scan ukuthi umngani wakho. Oh, Babe Hunter Show umuntu lo ngakhona ke ukubona ukuthi ke umngane wakho ngabe ukuphi noma wentani. That's why Apostle Paul says, "Now we regard no man from worldly point of view." Which means once you are in Christ Jesus, KuKristu there is a need for freedom. kunesidingo sekuthi ke ukhululeke. There is a need for you not to control and own things based on your personal capacity. Ngokuthi wena ke ukhona kwenta There is kanjani. a need for you to reach a Kunesidingo sekuthi wena ke ufike ezingeni lapho khona. That's why Jesus Christ says, "Come to me, all ye who are heavy laden, Nonke lenithwele kanzima. so that I give you rest." Kuze kuthi ke nginikete ke What kuphumula. rest was he talking about? Kuphumule lokuphumula lebekakhuluma ngakho. Recruiting people based on their assignment. Lokho ukuthi wena ke ulethe ke Not abantu based ukuthi on bona me. babethela namhlabeni hayi ukuthi Discovering the mysteries and the wisdom of God in the word of God. Uthola ke imfihlakalo taNkulunkulu evini So lakhe. that you work smart around people and Kuze kuthi wena ke usebenzeke kahle ke embi where you get the genuine, the root cause lapho khona utawuthola ke of everything lembangela that yako can bring konke hurt to you. ya imbangela yako konke lokungaletha lebuhlungu ke kuwe. Helping you navigate Ukusite through ukuthi wena ke ukhona situations kwenza etimeni noma ungene and not etimeni. rely on luck for survival. Wena ke unganciki ke etinhlanhleni ke kuze ukhone kuphila. Oh my goodness. Eish. Hey. Hayi le nto hayi sisi. Ngathi ukuthi nje nasethandweni lokhu nalokungeze kwenzeke. Kuthi nje umuzi sonke sibathana wonke umfana athi uthanda ukuthi lini. Ngikhathi ukuthi umuntu You know what love is. I'm expecting someone to do this. Oh. The thunder that is about to strike you is still warming up in Ghana. Lelitulu-ke lelitata kushaya lisatilungiselela nyalo lisegana. It's still taking pressure, push-ups because it wants to hit you Lisacela liyakujimela. To an extent where when we see you, we don't know you are coming this side, we are still going. Ezingeni lapho khona na ufika sathi noma uyangena noma uyaphuma. Hey! Hey! Babe kwenu. Ay, come on. Yeah. Baba Mabila, you are in between. Wena ke usemkhathini. You are protected by your purpose. Uvikelwe injongo yakho. The purpose is protecting you. Le njongo yakho ke iyakuvikela ke wena. The purpose itself separates who needs to and who doesn't need to. Iyahlukanisa umuntu lokudzingekile nomuntu longakadzingeki. You recruit based on strengthening Wena ke who truly are you in wena ke the spirit. wena bese sobita abantu ke nxa wena ngabe So wakha nebuhlobo ngemsebenzi nangenjongo, hayi ngema emotions nema feelings. Wena singathatha ucingo lakho sihambe siqale from contact one to contact. Search from contact one up to You the last can contact. tell us Wena ke ungasitshela what does this represent in you? ngokuthi lona ke umelene nempilo This is my pastor. This is the man God has given to me to guide me and lead me to all truth. When we ask you out about the next contact on your phone, you tell us, "This is my destiny helper. That's why it's in my phone. This was the person I pray with. This is a person that begins to strengthen me when I'm down. This is a person that senses me anywhere I am." You begin to give a summary of everything around Wena you. ke uletha uniketa ngesummary yakho konke lokudutane nawe. It shows that you are going somewhere. You are not just Kuyakhombisa ukuthi wena ke khona nawe uyakhona usinje. Lilwane. You are not like a bird. Yini lilwane esiNgisi? Do you see that there are a lot of things that we need to work on? Uyabona sithi ningi ke Do you see that? Which means based on the settings of your life, Lokusho ukuthi ke ngala ma-settings Current. yakho njenganyalo you are not different from a person who is right under bed, wena saying, ke "I'm going to Manzini." wena kwahlukene nomuntu losembhedzeni lo phasi kwembhedze kepha ke ubhizi uthi uya kamanzini. How will you reach Manzini? Because you have to be on the bus stop. Utawufika kanjani ke kamanzini ngoba kwamele ume estation? So which means you are waiting for something that will never materialize. Lokusho ukuthi wena ke umele ke into lengeke ize yenteke. Mandla, utoshintsha, utoshintsha. Mandla will change, I tell you, Mandla will change. Ayikho engenzeki kuwe, ayikho engenzeki kuwe. There's nothing is impossible with you. Wena lwaguquka emandla wena lwayi. You turn water Yini into wine. mandla kuwe baba? What is Change. Mandla to you can change. Lithini live laNkulunkulu ngekushintshana nakumandla? What does the word of God Listen, say about live changing mind? abantu. The word of God says no people based on Ngekwenjongo their purpose and their assignment, Hayi ngakwalanga kushintsha uNkulunkulu. Not on what God can change. Usekhathi ePK. Usekhathi useSpar. You are in Spar. Ufuna kuthenga ubhizi usibuta ukuthi inkomo leshiphile lenkulu leBrahman iyathola He's ngabe. Asking for a Brahman. Ukhathi inyama yebeef ulapha eNandos. You are expecting a beef at Nando's. Ufuna kwangekhaya. And you want inside. Ish. Say ish. It's an ish. So from now, 2 Corinthians chapter 5 verse 16 to 17. So from It's possible. Receive Jesus as the Lord and your Savior in your life and enter this life all from now. Ukuthi-ke kusukela nyalo. From now. Kusukela nyalo. You will know no man Wena ke- after the flesh, wena ke but you will ngeke know umazi all men ngokwenyama, by kepha the utawazi wonke umuntu Spirit. You will possess a certain authority and power. There is a device in your spirit that helps you understand people's assignments in your injongo tebantu empilweni yakho. To an extent of Ezingeni lapho khona certain individuals out of your bantu tsite uyabakhipha ke la kule list yakho. Because they don't correspond Ngoba ke bona ke with aba what God has graced you and what He has sent. ngoba bona ke abahambisani ke nanakuNkulunkulu lakunikete kona. Where you sense, Lapho khona wena bese usuyaqala uyasensa what do they come? nokuthi ngabe You can discover that there is a devil worshipper, which is your greatest friend. Ungakhanzi kunemngani wakho ke lo devil worshipper. In fact, now wena ngifuna umsebenzi. When you are saying you Ngibona want to- bahamba you want a job. bayelela u-apply khona bathi They will ngingaqashi. go where you have applied and tell them not that they shouldn't employ you. Why would you question? Wena ke ungayibuta kanjani? How can you question a dog? Why is it barking? Wena ke ungayibuta kanjani ke inja ukuthi ngabe ikhonkothelani? Its job is to bark. Umsebenzi wayo vele kukhonkotha. So from now, Kusukela nyalo. Oh, Apostle Paul. 2 Corinthians chapter 5 verse 16 to 7. So from now, Kusukela ke nyalo. we regard no man Asisabathi ke bantu from a worldly point of view. ngekwenyama. Though we once regarded Christ in this way, Ngoba ke sake samathi ke naKristu ke ngalendlela lena. we do so no longer. Angeke ke sisakwenda We ke need to lokho. come to a place of repenting Kwamele ke sifike ke endzaweni lapho khona siphenduka where we khona. change how we know, Lapho khona ke sesishintsha ke ukuthi ngabe bantu tsite sibathi kanjani. where we begin to discern, Sibese siyaqala ke siyabona. discern. Sibone ke ngekwenyama. Siyahlola ngamoya. Siyahlola ngekamoya. Kwazi ukuthi lo nalona ufunani. And know why this one and this one is here in my life. Eish. Hey, my goodness. Therefore, Ngakho ke, then verse 17 says, therefore, ngakho ke, if anyone, nangabe ke kukhona ke la, if anyone is in Christ, nangabe ke umuntu ke akuKristu, if anyone, nangabe ke umuntu ke it doesn't akuKristu, matter whether you are a sinner, akunandzaba doesn't matter whether you noma are a sinner, akunandzaba noma it doesn't bowusona, matter whatever that you think it matters. Akunandzaba noma ngangini. This morning when I was coming, or when I was entering the house after preparing the tent, Ekuseni ke nangingena ke endlini nangibuya ngitolungisela lithende, God told me that tell them uNkulunkulu ngitshele ke ukuthi ke ngibatshele that let the ones ngokuthi labo okay, let me say it in this church, lasonke lana those labo that think labacabanga ukuthi they can do anything that they want, bangenta noma ngayini labayitsandzako, I should tell them kwamele ngibatshele they are the ones who should. Ngibo kanye lekumele bangakwendi. Then those Bese ke labo who don't think they are the ones to do certain things, labacabanga ukuthi kuyebona ke abakafanele ukuthi bente tintfo tsite, they are the ones who are supposed to do them. Ngibo ke labakufanele sibakwente. Laba labatshela ukuthi bona bakahle ngibo Those that tell themselves that they are perfect, uthi uNkulunkulu abazi they should know ukuthi everything. akusibo. Uthi God Bese says they should laba know that they are not the ones, and then those labazansi who don't know, abakafanele they think they are ngibo not kanye lekumele babe ngibo. They are the rightful candidates. So kuse Rouge. Kude lo relaxing. No one is relaxing. Ngoba nalo lo watiko kuthiwa kanga u wrong. Because even the one who thinks knows, Bese nami lo ngathi. And then the one who don't Ngicabanga know, ngoba ngathi ngahle ngila. And then who thinks Bathi because I don't know what they are saying, Nguwe kanye lekumele anyakathe. wake up, you are the one who should wake up. So all of us, we need to be working. Kusho ukuthi sonke kwamele ke sisebenze. No one needs to sit Kude lo kumele ke ahlala or have a reason not to. Noma ke abe nesizathu sekuthi akakwenti lena. Fundza babamabili. Ngako kusukela nyalo asesiyokwati muntfu ngokwenyama. Ngoba inyama injani? Iyadukisana. Sale nifika phela nani kulokubona lokuthi lento yakho yekukhetha abangani ngengqondo nangekubona. Lela phela ukuthi ubone ukuthi akubi accurate letibalo takho. Lo mshini lo usebenzisako uweak. The device that you are using is weak. Kuthiwa ngena la kuJesu. They are saying you should enter into Uyoqala Jesus Christ. uphozise Start lilungelo and lemshini possess the odetecta right of a device that should detect things right. And part of the things that this machine will help you detect. Bese ke ingxenye lethibo ke lo mshini lona tabe suyatibona. Nawe kunendlela lekumele ume ngayo ukuze lo mshini ukusebentele kahle. There is a certain position which you should position yourself in so that this Ngileye kwathi bantu hayi ngethi bakunikani it ngekuthi is known batele. people, it is known people based on their assignment. Sifundzeni. Noma seke samati Kristu ngokwenyama. Nyalo asisamati kanjalo. Phinda phinda ufundze lo verse 16 man. Ngako kusukela nyalo asiyokwati muntfu ngokwenyama. Noma seke Lokusho ukuthi Which means konke lobo solukusebenzisa kadzeni. everything that you have been using Uthi before, uNkulunkulu siyabonga ngakho. God is saying thank you. Asikudzingi nasongene la kuJesu. We don't need that once you have entered into Jesus Christ. There is a way of doing things in Jesus Christ. Ngoba nasitakuyekela ungunosipho wente ngekurecruiter ngendlela le Because if yakadzeni you bathi can sengakasinzisi. Because if you can leave you and recruit based on what on how you Utawulinyeka uhawukele lemuva ngoba uganti kuyasebenteka lemuva. You'll be tempted Lana to go kune back. new equipment nendlela lesebenza ngayo ukuze sente. Here there is a new equipment and there is a way of working for things to work. Lethu lahle konke lokwakudala kwendlule. It is of letting go of everything of past. Ngako kusukela nyalo asisiyokwati muntfu ngokwenyama. Buthisa konke lokuthi strategies inyana kwakho kokuthi angifuni kuba head. Collect all your strategies. Kubona kanye kubona kabili. Strategy kwakho lo noma usenzisa usafuna ukukusebenzisa. All the strategies that you want to use even when you are saved. All the strategies you used to use were before you were saved. You want to still use Tonke them here. letindlela ke botisebenzisa. God is saying throw away Uthi everything. uNkulunkulu ke thi Use the devices which are provided in this kingdom. Use the strategies which are in the way to know people. Stop trying to protect yourself as everyone else. Njengawonke umuntu. It's the purpose that will protect you. Kunenjongo ke letabe seseyakuvikela wena. Uthini ukhanze ukuthi ngabe uyashada nje next year manje. Lethi inkinga lo bhuti usuke uta ngendlela sifiso leta ngayo. So vele ubhale nothi lomkhulu. You have said no. Yini inkinga? What's the problem? Ula kulombuso nathi ubhizi ngaloko emshini kwakhona. You are in the kingdom, but you are busy with your device that is not working properly. Ubhizi ngemobhizeli uyashuthi. You are busy with your mobile cell taking pictures. Kuthi indlela yokuthi uthole isithombe lesiclear ngemobhizeli. There is no way of getting a clear picture with the mobile cell. Noma ungaposition kahle kwani noma ungemisa kwancane uzoshuta ngekhamera uthi yabona ikhamera ithatha kahle nawe umeso. Or pose like Namis and say camera will take good pictures if you have posed like this. It's not the position, it's not the positioning of person, it's the Akusini It's the device kepha we are kulo mshini lomsebenzisayo. Hey, let me drop this in your spirit. Asengibeke ke Let me tell you this. wena asengitshele nakho ke. Whatever right now, market, Noma ngayini ke njenganyalo. which you are trying to protect yourself on right now. Lozama ukuthivikela kiko Because njenganyalo. before you were hurt on that lane. Ngoba ke It was phambilini the ke wena enemy's strategy to hurt you before the real thing came, so that you will not bekulicebo ke lesitha ukuthi ke bekulicebo ke lesitha ukuthi likulimate kuze kusesengafiki ke la indlela engiyombambambamba. So that when the real thing comes, you will no longer be able to detect. Kuze You will kuthi be ke tired. kuze kuthi ke nakufika ke lento mbamba wena ngeke so ngeke usakhona ke kuyibona ngoba udabe sodziniwe. Because when you see it, Ngoba it ke brings back memories of the past. Ngoba ke nawe uyibone bese seyilikhumbuta ke tindlu letanteka ke kadzeni. The reason why people went to wrong churches is because God Sizathu knew sokuthi that ke your success is wayemasontweni in churches. langasiwo ke kuqala. The reason why you went to wrong churches before is because God knew that your success is in church. Langasiwo ukuthi uNkulunkulu wathi bese ke kuphumelela kwakho kusesontweni. So for you not to be able to dictate the rightful man of God in your life, Ukuze the wena enemy strategy so that you won't know the real one. Unkulunkulu ke sisebenzise le ndlela lena ukuze ungakhoni ukubona ukuthi ngabe ke vele ngibani ke umuntu waNkulunkulu longuye. Because your success is linked to that. Ngoba ke impumelelo yakho ke ixhumaniswe ke nalokho. Prophet 17. What if I'm the prophet 34 on the list of the prophets we have met? Kwadibani ke mina kulo prophet wesi-34 kulaba prophet lonabo. Ngoba kwaSathane bekusola kugangikhade ematsheni kulo we-16 nowe-17. Because Satan is busy, I was busy. Bekathi ukuthi you will then meet someone who is authentic and you won't be able He to knew that wena Uyakhanga zodziniwe, awusafuni lutho njenganyalo nje angifuni ukufaka anything I don't want to involve myself in ngenxa anything ezingalimala because I was once hurt. akusike chicken G la walimala khona Lana ke akusike chicken G where you were hurt. Hey, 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 angifuni ukuba ngembili Me, I don't want to be in front. uyangi-expose It exposes me. Yet your miracle is in being exposed in this place. Kepha ummangaliso wakho ukuthola ke uvetwe ke ndzawo le. But because of the sensors, you are using the mobile to take the picture. The Kepha ngoba mobile wena ke is uthatha refusing ke to help you mobile ke get the rightful picture. tithombe. Le mobile ke iyala ke kuthatha isithombe tikahle. Make Masango should do. Me, I will see later. They should do. Maketela can do it. So me, I'm right here at the back. Buka ku-wrong kakhulu ngale ncunjwana yakho le. Wena ke wrong bamba. With Utele that mindset. mafayela ale lawa yakhona You came namankulunkulu with all, akashothi yayo. you came with all, Yalo with sewena all ngathi nathi files, besikhona. and then now you think that we are there also. Which means regard Lokusho ukuthi ke uyati no man, ungabantu no business, hayi ibhizinisi no friendship, bungani everything around you. noma ngayini ke leyo Regard it purpose conscious. wena ke kwathi ke ngekwenhloso yayo nenjongo yayo Know it for the purpose, kwathi ke ngenjongo yabo not because it's in this season. Hayi ke ngokuthi kona ke kudumile ke kulesikhathi lesi. Fundza uthathe ngakwasho angisho. Ngako kusukela nyalo asisiyokwati muntfu ngekwenyama. Noma sake samati Kristu ngekwenyama, nyalo asisamati kanjalo. Ngako ke nangabe umuntfu kuKristu usidalwa lesisha. Ah, my goodness. It's not the things Akusito ke letintfo that makes you a new creation. letikwenta wena ube sidalwa It's lesisha. not your strategies to Akusito ke letindlela that takho makes you the new creation. letikwenta wena kube sidalwa It's the lesisha. location called Christ. Kule ndzawo ke lekubitwa kuthiwa nguKristu. It's a ground, it's a holy ground. Lena ke indzawo ke lengcwele. It's called Christ. Lena ibitwa kuthiwa ke nguKristu. It's the place Lena that indzawo refuses certain things to be in your life. leyalako ukuthi Certain atibe realities njalo not to empilweni have, yakho. not to be realities. Lokuthi tintfo siteke tingenteki empilweni It's yakho. being in Christ Kuba ke kuKristu which causes sicknesses not to have authority and power over you. lokubanga kugula ukuthi kube It's benteke being emandla in empilweni yakho. Christ. Kuba ke kuKristu Which causes all your doors to work lokubanga together for lokubanga your good. tonke ke iminyango yakho It's being isebenza in libe lokuhle. Christ. Lokuthi wena ke That kuKristu causes no weapon formed against you to succeed when they lokubanga are ukuthi kube directed benteke on yourself. lokubanga ukuthi kube It's benteke being in Christ. wena Not how many scriptures do you know? It's not by Being in Christ, Kuba ke kuKristu. You are a new creature. Wena ke usidalwa lesisha. Do you know what does it mean? Uyathi ke uthi kusho ukuthini? It means being in Christ. Kusho ukuthi ke na uKristu It restores you. kubese ke sekuyakubuyisela. It eliminates all your former mistakes. Kubese ke sekuyawakhipha ke yonke ke emaphutha It akho. eliminates all your mistakes. Kubese ke Ubulala uhlipite yonke limuva lakho lingasabi limuva lakho. Ubese ubabethe limuva. Uba nesiqalo kuphela. Kubese kuqala nje, ubese nje uqala impilo yekuba nesiqalo kuyo yonke into loyendayo. It starts a life of having a beginning. In Yonke everything, into impilo yakho iba yinhle. everything in your Kuba life becomes lokudala kubese kuyendlula. everything that is That's old why we is past. prophesy and speak in this church. We say, "Behold, for God is about to do a new thing in your life. Behold, forget the former things, because the former things has got no say with what God has planned in your life. Behold, a new thing over your life." Empilweni yakho. And you won't see the new things if you are busy with the files of the old things. Wena ke ngeke uthi ibone ke letimvo etisha na usebhizi ke namafayela kanye timvo etindzala. New creature. Tidalwa ke letisha. The word "creature," Leli gama lelithi sidalwa it means lisho it's a new species. Lisho ukuthi ke lena lekuke yinto lensha. Ndalo lensha lesebenza ngelihlobo lwayo into lengaka yabonakala. It is something that it was not that is having been seen. Into lensha. It's a new thing. Le noma ngabe sachazelwa ukuthi iyeta besinye siyikhona. Even if we were But told that ngenxa it's coming, we are not going to believe. But because it is present, we are not supposed to believe it because it is New present. creature. Kusidalwa lesisha. Ide limuva nayitolo. It has no past and yesterday. Lelimuva uyathi kwente kanti lelimuva lisala kuNkulunkulu ngoba the Bible says It's he is the past same today, yesterday, God, today because and tomorrow. yena ke usho He is the only one that possesses the files of yesterday. Yena ke And the enemy cannot have power to those files Lesiza because ukuthi they ke side ke emandla kulawo mafayela lawo ngoba ke akuNkulunkulu. What files am I talking about? Ngaphi ke amafayela ngikhuluma ngawo? That you used to live a wrong life before. Lokuthi wena ke That you used to lie before. Lokuthi wena ke That you used to steal before. Lokuthi wena ke bobo. That you used to live in a manner which you are ashamed of looking at today. Lokuthi wena ke bophila That part of yours is right on the hand of God. There is no one that can possess it. Only God can. Because the Bible says He is the same yesterday, today, and tomorrow. Which means when you appear, when you are in Christ Jesus, it's a new thing that has never been seen Into manifested. lentsha lengazange sekibonakale le bese seyiyavela. Munye kuphela lo mlonga letha lento lenzala la kulomhlaba lomusha. It's only one person who can. Nguwe kuphela longaletha lento lenzala kulomhlaba lomusha longiKristu. It's only you who can bring that thing back. Ngalokuphethe ukuthi hey katheni benginganje. By busy saying that meaning back then I was not like this. So liphethe kuletha lelidala lakho la kulelisha. We are bringing your old you in the new you. Ngapho ke laphuma lesigebengu kulungiso sona na. That's where the thief that you were will then become to emerge. Lesigebengu kulungiso sona. Chama kathanu phela kanu kabi. Che chama kathanu kabi. Yena uthi uhlakaniphile. Che thana uthi khaya uhlakaniphile nje. Ingqondo yakhe lukhuni. Your mind is stubborn. Tshela thana ingqondo yakhe lukhuni kakhulu. Your mind is hard. Awutsheleki. Bathi kakhulu. No one can tell you you know too Uma much. ungayi-understand sengazi ukuthi ayisilo liqiniso ngoba If something i-understand you don't understand it, like, Mtshele. it's not true. Buka nanyana le ngqondo lukhuni kuba ukuthi ungasho ungalaleli instruction. Simple instruction. Umthetho nje lomelula. Mtshele thana uyadada phela wena. Tell your neighbor that you know yourself. Manje nje akukusikhi lokuhlakanipha kwakho kukulayela ukuthi le tinto thathi yokuqiniso. It's just that your wisdom doesn't help you to know that the things that you know are not true. Angisasendi akwenziwa lento lokuthiwa stock taking bakithi. Akuhlalwa phasi kubuye ukuthi njengale ndlela lo le nto lena beyisonganisele for this years. Shothi akungisebenzeli angikushiyi ngoba yendiwa leso stock taking, that self introspection kungakuhle kuyo. Busy nje, hayi no. Nasinga-check impilo yakho kunema joints uyabona ulungise If you manje. can check your life, if you can check your life, there are joints. Yeah. Uyakubona kwemanti kwakawota. Do you see the word Oh, in South Africa eSouth Africa? there is more load shedding right now. Kunekuhlese kanje la gesi. Yeah. Do you know what's the reason? Nyaka usilele. Do you think what's the reason, Mawethu? Nyaka usilele. People have created joints. Nokuthi ke bantu ke bakhe ke ma joint. Lo gesi luya lapha hamba ke nothando sekuqala kumhafulile la. In fact, by 8. The electricity that goes to Manuel That's how your life is in now the spirit separated right now. There are many joints. Chose ke na even The in your shortcuts. spiritual life sekunema shortcut lamaningi. The new strategy is devised by the problem. Le ndlela ke lentsha ke ngiyalisi bese sekubalulekile. The shortcut is produced by problems. Bese ke le ndlela emfishane ke seyikhicitwa ke tinkinga. Sengidumala. Angitshayi lo. Sekude kuyevini kuyobuka ukuthi kuthiwa wena uhamba nje. You don't go to the well and then Ma see how you joints. can In the realm of the spirit there are many joints in your life. Even la kamoya Plan B, plan C, plan D, plan E. Lama plans lamaningi wena. Plan Z. Plan Z1. So you have Z50. Sinabo plan Z laba sebazofika 15. Many joints. Maningi ke lama joint. No wonder lo gesi esaluphela. Ingakho lo gesi bese uyaphela. Bekuhlelwe ukuthi lo gesi lo 10 what gig noma lo 10 gigabytes bekuthiwe utakulasta busuku bonke. They've planned that the 10 gigabyte will last you the whole night. Ngenxa yama joints. But because of the joints, Last 1 minute. it only lasts you a Ngoba minute. kule adapt inye sikuhlangana ema charge inkulu. Because in the adapter there are so many chargers. Sinole adapter nya. The adapter Nayo is seyi now tired. awuyathi noma seyi on your mouth. You don't know. Awuyiboni noma i adapter noma seyi adapter. You don't see whether it's an adapter or it was an adapter. Inhliziyo yethu in the realm of the spirit some of us think kanjalo. Our hearts in the realms of the spirit are like that. Even God himself mistakes it spins noma inhliziyo. uNkulunkulu naye nasevela kamoya uyadideka noma sibinzi noma senhlitiyo le. Hey my goodness. New creature. Tidalwa Do letisha. you know what is this new creature? Uyati ukuthi ngedidalwa letisha. This new creature, they live in a certain manner. Letidalwa letisha leli ke tiphila ngendlela ke letsite. Their emotions, they don't matter. Imizwa yabo ke ayisanamsebenzi. It's the word Leli that sustains them. leli bese ke liyabagcina. Whenever they encounter a problem, Bona ke nababhekana nenkinga. they question God about the problem. Bona bese babuta uNkulunkulu. Or they check the scriptures about the problem. Noma ke bahlole ke bahlole They are not just emotional conscious or led. They are spiritual. Bona ke abakathu The Holy Spirit, when they are in problems, He makes amends, ways of helping them because they are His. They are called by His name. Babitwa ke ngeligama lakhe. The Bible says, "Tell ye all that are righteous that it shall be well with them." Asitsheleni bonke labalungile ukuthi ngeke abahambela kahle. Who are those? It's those that Bobani ke is labo ngulabo ke purpose conscious. baphila ke ngenjongo. There is nothing that they cannot give account for. Kude ke into Kuthi into labayendako labede kukuchazela ukuthi lokhu kusukela kuphi. Abendi ngethi bakhanikane nethi babonana. They don't do Abendi based on ngethi abantu their abaningi feelings. bendani lesikhathi They don't do based on what other people do because but they do based on what the word of God says and what the Holy Spirit says. New creature. Tidalwa letisha. Yabona ukuthi new creature. You see, that's the new creature. Into lengakake kubonakala. New creature. How many wants to be new creatures? Bangaki labafuna ke ukuba tidalwa letisha la. New creature. New breed. It's a new breed. Wena ke uhlobo lelithile. Indalo lensha ehlukile. New creature. Wena ke indalo lensha. The former you, when they had problems, they used to cry. Leli dzala lelinguwe nalinetinkinga belivame kukhala. Or it used to rush to your neighbor to tell them how much the depth of your problem. Noma ke beligijima kumakhelwane batshele ngabe lenkinga yakho ijule The new kangakanani. creature no longer does that. Lesidalwa ke lesisha ke Asisakwenti ke The new lokho. creature closes the door. Locks the door. Talk to the heavenly Father Sikhuluma ke naNkulunkulu based on the scriptures, ngekwekuthi ke leli viki not by emotion. hayi ke ngekumizwa New yami creature. lokho sidalwa lesisha. It's either we are clapping or we don't clap at all. You can stand up. Amen. Singasukuma. Amen. New creature. New creature. A new creature. Amen. New creature. Say, I'm a new creature. Thani ngesidalwa lesisha. I'm a new creature. Isidalwa lesisha. Psalms 138 verse 2. Read for us, Mabila Stoha. Ihlabelo 138 verse 2. Lami lifundzeka kanjena. I will worship towards thy holy temple and praise thy name for thy loving kindness for the Psalms 138 verse 2 Mabi. 138 verse 2. I will worship forward thy holy temple and praise thy name for thy loving kindness and for thy truth. For thou hast magnified thy word above all thy name. Read for us. Ngiyawukhuleka embi kwelithempeli lakho lelingcwele. Ngibonge libito lakho ngenxa yomusa wakho nekwethembeka kwakho. Ngoba libito lakho nelivi lakho uliphakamise ngetulu kwabo konke. Amen. Again, the last part. Ngiyawukhuleka Ngoba libito lakho ngobe libito lakho nelivi lakho uliphakamisele ngetulu kwabo konke. The new creature lives by the word of God. Lesidalwa lesisha ke sesiphila ke ngelivi laNkulunkulu. Leni siphile ngani live laNkulunkulu? Why does it live with the word of God? It because even God says, the Bible says, Lokuthi ke iBhayibheli nalo lisho njalo. God has placed the word of God above everything else. Even God himself respects the word of God. uNkulunkulu ke sobhekeke lelivi lakhe ngetulu kwako konke naNkulunkulu icobo uyalihlonipha lelivi lakhe. New creature. Sidalwa letidalwa letisha. Lift up your hands. Father, I pray in the name of Jesus upon each and every hearer of this word. I pray, Father God, that let them be new creatures. I pray, Father God, that through the Holy Spirit you teach us how to listen and do your word, how to follow your leading and guidance. We ask, oh God, that in this church you bless us with new creatures. You, through the word, you touch people and mold them and bring the best out of them. We pray for newness over this place. Let people from this place receive new impartation. Let former teens have no power over the things that you are doing right now. Every word that is preached and prophesied in this church, let it begin to find ways in their hearts, in their soul, in their spirits. Anyone who is sick among us, because of this newness that is operating in this place, I decree healing in the name of Jesus. Every case upon these people, I speak a solution and direction in Jesus' name. Amen. God bless you guys. Move it around. Move it around. Ngibusise. God bless you. God bless you. Ngibusise. The new creature ngathi ithanda kuba ngi-old creature. May God bless you. May God open your doors. May everything begin to speak well of you. Yonke into ayikhulume. As we are closing this month, let it be by the Lord's doing Akube kanje akube ke ngekwenta kwaNkulunkulu. over your life. Begin to experience the doings of God. Qala ke ubone ngekwenta kwaNkulunkulu empilweni yakho. Right in that case you are going through, may you see Lapho God's kule wisdom. nkinga lokuyona ukuthola nje kuhlakanipha. May you see God's wisdom. May you experience God's grace and power. Wena ngithi ubhani ke emandla kaNkulunkulu. Amen. Yes. If you have got a serious case which you want God to intervene on, kindly quickly come up front. Kunenkinga lonayo uthi ngathi uNkulunkulu angenelele. Uma ngingangeneleli usenkingeni. Beya la ngembili ngibakhuluma. Amen. Yes. Kunenkinga lekabi. Amen. Dlala le ndlela ngeke ngicela ngisebenze. I have a Father in heaven, for He knows what I need. I know I have a Father in heaven, for He knows what I know. I know I have a Father, we thank you that you are God. Can you stretch forth our hands towards this woman of God? There is a ministry that is God is launching over your life. There is a ministry that God is launching in your life. Ministry uNkulunkulu ayiqala kuwe empilweni yakho. It's a ministry of mentoring and leading people. Umsebenzi ke ukuqeqesha abantu futhi bahole. That's what is going to take place in your life. Lokhu kutakwenteka ke empilweni Even yakho. pastors' wives shall come to you for guidance. Nebafati bebafundisi batawuta That's kuwe. what God is doing in your life. Lokho ke uNkulunkulu akwenta empilweni So yakho. there is no need for you to be scared. Wena ke unesimo sokuthi usabe. Start following the voice of God. Qala ulandzele livi Live a laNkulunkulu. life of listening and doing what Phila God impilo says. yekulalela phinde wente uNkulunkulu akushoko. Forget about the former things. Khohlwa ke ngetimo I hear takuqala. the Spirit of the Lord saying, Liva umoya waNkulunkulu You have othi been saying, Lord, I'm not ready because my life is not perfect. usola uthi Nkosi angalungeli ngoba impilo yami kayisiko le kahle. Here is what the Spirit of the Lord says. Naku ke moya waNkulunkulu. Follow my leading. Asilandzela I ke shall lead and guide you. mina ke ngakukhohlwa. Follow my leading. Landzela kholwa. Follow my guidance. Landzela ke kholwa. Holy Spirit, touch her right now. Complete what you have spoken in the name of Jesus. Liberatoshakabalaba. I release impartation from the head down to the toe. I speak direction as she speaks. Let her have a tongue of the learned in the name of Jesus. Let the anointing of God rest upon you. Sit down. In the name of Jesus. I release grace, the anointing of God to heal, touch and deliver. It's done. Any pain. Have a Father in heaven, for He knows, I know, I know, I have a Father in heaven. He knows, I know, I know, I have a Father in heaven, for He knows what I need. I know I have a Father in heaven. He knows. Ngiyati, ngiyati, nginaBabe ezulwini. Uyabona ngidingani, ngiyati, nginaBabe ezulwini. Uyabona, ngiyati, ngiyati, nginaBabe ezulwini. Uyabona ngidingani, ngiyati, nginaBabe ezulwini. Uyabona, Father, I ngiyati. pray in the name of Jesus for your grace, your anointing. Let the grace to sell these properties fall upon him. Everything that he sells, let it be sold. Every property that he is selling, I speak grace. From now on, let the buyers which came to that place begin to pay in full in Jesus' name. Amen. God bless you.